Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 25, 2025, tlawngkai ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Falam khuapi lak dovawknak dinhmun, Doctor Hmuh Thang i neihmi thilri laksak thluh, Siyin hmunram ah zamvah suah an kham, PDF in Pyusawhti camp pathum laksak, Malaysia i thawngtla suak mi 83 Myanmar an kuat ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi lak dovawknak dinhmun, Chin ramkulh Hakha, Tidim telin Chin ramkulh saklam hmunram zaten ralhrang kawngsil um nawn lonak hmunram a si theinak dingah strategic khuapi a simi Falam khuapi lak dovawknak ah tualsung mipi pawl khal pehzom in in bawm hrih hram uh law tiah Chin Brotherhood pawl in Chin ramkulh saklam hmunram sungah a hmaisabik an fehpimi Falam khuapi lak dovawknak thla nga tluk a kim caan ah Chin dothlengnak sualtu lam cun sawmnak an nei. Hi thu ah CNO, CNDF i General Secretary Salai William Chin cun ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi lak theinak ding hi Chin ramkulh saklam hmunram sungah Chin dothlengnak sualtu pawl in Hakha, Thantlang, Tidim khuapi lak theinak ding hrang i a thupi tukmi a si vekin ralhrang kawngsil pawl khal in Chin ramkulh saklam hmunram an kilbet theinak dingah Falam khuapi hi a thupi tukmi a si. Tualsung mipi pawl dinhmun in Chin ramkulh saklam hmunram sung i khuapi lak dovawknak ah battalion dinhmun nei kempi cang cu a hmaisabik dinhmun in la thei ding i hmalaknak kan neihmi ah in bawm hrih hram uh law. Falam khuapi kan lak thei a si ahcun kan hrangah Tidim khuapi lak dovawknak khal a olsam ding. Cuih tlunah Hakha, Thantlang khal a olsam ding. Hi pawl hi ralhrang kawngsil pawl i an theih ruangah pehzom rori in raldonak vanzam thawn bom in thlaknak a si. Tufangah ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi kan la thei zikte zo. Pathian kan lam i a ṭan a si ahcun ziangkim a cang thei lomi a um lo. Kan ralkap pawl khal in ralṭha zetin Falam khuapi lak dovawknak an fehpi rero laifang a si ruangah kan dinhmun a ṭha vivo. Zianglam khal a si len lungrualnak thawn kut kai aw i hmailam kan nor vivo vekin kan ti theinak zawn ciar i kan tel thei a si ahcun hi khuapi lak dovawknak sungah hlawhtlinnak maksak kan hmu tengteng ding a si, tiah CNO, CNDF i General Secretary Salai William Chin cun a sim. Chin Brotherhood pawlkom sung i operation ṭuanvo neitu si in CDF Mindat i Commander in Chief Thang Chun Phe khal in khuapi lak dovawknak caan a rei vekin operation hrang i hman dingmi a ṭul vivo ruangah pehzom in bawmsannak in pe hrih hram uh law. Kan zaten kan theih cia thluh vekin Falam khuapi lak dovawknak sungah ralhrang kawngsil pawl in nasa tukin raldonak vanzam an hmang i nikhat ah ṭum 100 tlun bom an thlak caan khal a um. Asinain kannih cu ziangtik hmanah dunglam i sip kan tum lo. Kan tuah dingmi le kan ṭuan dingmi a tang hrih laimi pawl cu tumtahnak sang bik kan neih vekin pehzom in hmailam kan pan vivo ding a si. Ziangtik hmanah a sung kan pe lo ding. Dungsip men ding minung kan si lo. Kan zate hmunkhat te ah ṭangrual in tualsung mipi pawl khal nan neihsiah tangka thawn in bawm hrih hram uh law. A liamcia March 11 sun ihsin thawk ralhrang kawngsil pawl cun nitin deuh rori in ralkahnak vanzam jet fighter telin Y-8, Y-12 vanzam le Mi-35 vanzam pawl khal in pawnzang ah a ritmi bom telin nasa tukin bom in thlak. A liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin thawk Falam khuapi lak dovawknak cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zetin ralhrang dovawknak an rak fehpi i Falam khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak pawl cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an la thluh thei zo i tui dinhmun ah netabik a tangsun ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 268 battalion headquarter pi la thluh thei dingin nasa zetin ralhrang dovawknak an fehpi i ralhrang pawl cu khui hmun ah suakvak thiam loin an kharhkhum thluh. Falam khuapi lak dovawknak sungah ralhrang kawngsil lam ihsin battalion commander le deputy battalion commander telin mithi le hriamhma ngahtu minung tampi an um i ralhrang nung lai in minung 130 tlun an kaih thei vekin ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah, tiah Chin Brotherhood pawlkom sungih operation ṭuanvo neitu si in CDF Mindat ih Commander in Chief Salai Thang Chun Phe in a sim. Dr. Hmuh Thang ih neihmi thilri laksak thluh. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang kawngsil sungtel Chin miphun mi le sa Dr. Hmuh Thang ih Chin ramkulh Thantlang khuapi a neihmi thilri hmuahhmuah cu Pau dothlennak sungah kan laksak thluh, tiah CDF Thantlang kawngsil lam cun March ni 24 sun ah an sim. Chin ramkulh sungah hrambun in ralhrang doawknak sungih cangveinak tuahtu CDF Thantlang kawngsil cun Chin ramkulh Thantlang khuami ralhrang kawngsil sungtel Dr. Hmuh Thang hi Thantlang khuapi sungih um tualsung mipi pawl ih neihmi inn le lo urukang thluh dingin ralhrang kawngsil dinpitu le thazaang petu, mawhnak nei lo tualsung mipi duhtawk ih hremnak le hmuhsuamnak tuah dingih hmalaknak ah thinlung taksa tiang ih zuamtu ralhrang kawngsil pawl ih an dinmi rampi management ukhruaitu kawngsil sungtel pakhat a si ruangah CDF Thantlang ralthuam kai pawl ih kilvennak hmunram sungih um Dr. Hmuh Thang ih inn le leiram pawl cu Pau dothlengnak caan sungah tualsung mipi pawl aiawh in kan laksakmi a si. Dr. Hmuh Thang ih neihmi thilri ziangkim cu CDF Thantlang ralthuam kai dinhmun in a ṭul a si ahcun a ṭul dan vek ih zirin hmalaknak kan nei vivo ding ih cozah thar a hong kaitu pawl hnenah kan ap sal leh ding a si. Thantlang khuami Dr. Hmuh Thang hi ralhrang kawngsil dinpitu, thazaang petu, ralhrang kawngsil pawl ih fialmi hmuahhmuah tuah thluhtu, mawhnak nei lo tualsung mipi parah zaangfah zawnruahnak nei lotu le ralhrang dungthlun Chin ramkulh sungih Union Strength and Development Party Chairman a si ih a liamcia ni 17 February 2023 kum ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing in ralhrang kawngsil sungtel dinhmun in hnaṭuantu dingih a rat hriltlinmi a si, tiah CDF Thantlang kawngsil lam cun an report mi sungah an tarlang. Siyin hmunram ah zanvah suah an kham. Chin ramkulh saklam hmunram sungih um Siyin hmunram ih mawṭaw lamzinpi pawl cu Operation 2 ruangah zanthim hnu zohman vak suak in lut suak hrimhrim lo dingah CDF CDM Siyin lam cun March ni 24 sun ah thusuahnak an tuah. CDF CDM Siyin lam cun kan kilvennak hmunram sungah zan nai 6 ihsin zinglam nai 6 tiang bike, innsang mawṭaw, khualtlawng mawṭaw, biaknak lam ih hmanmi mawṭaw, ei in thilri phurtu mawṭaw le ziangvek mawṭaw le bike khal lut suak hrimhrim lo dingin theihternak kan lo nei duh a si. Lo theih lo ih poihruak thu a um a si ahcun a pehpartu ṭuanvo neitu pawl hnenah a hlankhan ihsin thuhla nan sim cia hnu lawngah lamzin nan hmang thei ding a si. Kannih CDF CDM Siyin ralthuam kai tla cu Sakai ramṭhen, Kali khuapi le Chin ramkulh, Tidim le Falam khuapi fehnak a hleice in lamzin a simi Kali le Taingen lamzinpi kiangkap ih cangvainak tuahtu ralthuam kai pawlkom kan si, tiah CDF CDM Siyin cun an thusuahmi sungah an tarlang. Kali le Taingen lamzinpi hi India le Myanmar ramri tiang a pehtlaih awmi lamzinpi a si tlunah Kali le Tidim, Falam le Hakha tiang a pehtlaih awmi lamzinpi a si ih a tlun ih lamzinpi kiang ih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak kem khal Chin dothlengnak sualtu pawl in a liamcia 2023 kum ah ralhrang kawngsil kut sungin an rak la thei ih tui dinhmun ah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in hmunram an kilbet thu an sim. PDF in Pyusawhti kem pathum laksak. Sakai ramṭhen, Ṭansi peng sung ih um ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawhti kem pathum cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in tui boruak ah an laksak thei, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat cun March ni 24 ah a sim. PDF sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun dothlengnak sualtu kannih ṭangkhawm mipi ralkap dinhmun in March a zarh hnihnak ihsin thawk Ṭansi peng sung ih um Pyusawhti kem pawl cu nasa tukin kan rat do ih cuih do awknak sungah Pyusawhti pawl ih umhmun khuarnak kem pathum kan la thei. A liamcia March ni 18 zarh sungah Ṭansi peng nitlak sak lam ih Waya Nge khua ih Pyusawṭhi camp khal kan rak laksak thei ih March ni 22 sun ah Waya Nge khua thawn peng 1 tluk ih hlatnak Yuatik khua ih Pyusawṭhi camp khal kan laksak thei. Cuih hnuah pehzom in ralhrang dovawknak kan fehpi ih March ni 23 sun ah Ṭansi nisuah sak lam ih um Kambalu ramri pehtlaih awknak ih Nakhawng Ciah khua ih Pyusawṭhi camp khal kan rak laksak thei. Waya Nge khua ih Pyusawṭhi camp kan rak lak lai ah Pyusawṭhi minung pasarih kan thenfai vekin Nakhawng Ciah khua ih Pyusawṭhi camp kan rak lak lai khalah Pyusawṭhi minung 40 tlun nung lai in kan rak kai thei. Pyusawṭhi khualak kahdonak kan rak fehpimi ah Pyusawṭhi minung 43 kan rak kai thei ih minung 50 ihsin 60 karlak kan rak thenfai thei. Cun lehlam ih hmunram nortu ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl khal kan rak do ih cumi ah ralhrang lam cun raldonak vanzam thawn nasa tukin bom in thlak. Bom thlaknak ruangah hriamhma ngahtu cu kan um lo. Nakhawng Ciah khua ih Pyusawṭhi camp hi kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia 2023 kum April thla ah ṭumkhat kan rak laksak thei ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal tampi khal kan rak laksak thei nain ralhrang le Pyusawṭhi pawl in camp an rak luah thei sal. Ṭansi peng nitlaknak lam Yuatik khua ih Pyusawṭhi camp lak dovawknak kan rak fehpi lai ah ralhrang kawngsil pawl ih bom thlaknak ruangah kannih PDF sungin minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a rak pe. Ṭansi peng sung ih um ralhrang kawngsil le Pyusawṭhi pawl komkhawm ih umhmun an khuarnak camp pathum cu kannih dothlengnak sualtu pawl in March a zarh khatnak ihsin ralhrang dovawknak kan rak fehpi ih hi dovawknak sungah ralhrang le Pyusawṭhi lam mithi le hriamhma ngahtu minung tampi an um, tiah PDF sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun MFP Media ah a sim. Malaysia ih thawngtla suak mi 83 Myanmar ah an kuat. Malaysia ram Johor ramkulh Johor khuapi ah an kai ih thawng an thlak hnu an suah zalen salmi Myanmar ram mi le sa minung 83 pawl cu Malaysia ram ih thuneitu pawl in Myanmar ram ah an kuat tlung, tiah Malaysia ram sung ih thleng Myanmar mi pakhat cun a sim. Malaysia ram sung ih thleng Myanmar mi pakhat cun an kuat tlungmi Myanmar hnaṭuantu pawl hi Johor khuapi ih hna an ṭuan rero lai ah theihpinak zianghman an neih lo ruangah a liamcia 2024 kum cem zawng le 2025 kum thawk ah Malaysia ram sung ih palik le Lawaka pawl ih a rak kaihmi pawl an si ih thla 2 ihsin thla 4 tiang thawng an thlakmi pawl an si. Johor khuapi ih rawl dawr le cetzung ih hnaṭuantu pawl an si. Hrekkhat cu thla 4 sung thawng an thlakmi an um vekin hrekkhat cu thla 3 le thla 4 sung thawng an thlakmi pawl an si. Cuih sungah nunau khal an tel, tiah Malaysia ram sung ih thleng Myanmar mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Hremnak an pek hnu an thlah salmi Myanmar ram mi le sa pawl hi nunau telin minung 83 an si ih March ni 24 zing lamah Myanmar Airline MAI thawn Malaysia ṭuanvo neitu pawl in an kuat tlung. Tuvekin Malaysia ram sungah kaihkhih tongin hremnak an pek hnu Malaysia thuneitu pawl in Myanmar ram sung ih an kuat tikah ralhrang kawngsil pawl in ralhrang hna ṭuanternak dan le dun thawn ralkap thar ih an kaih pang ding thu khal Myanmar ram kuat tongtu pawl in an phang zet tiah kan thei. Kannih kan theih dan vek a si ahcun Myanmar ram sung ih kuat tongtu sungah ralhrang training kai thei cin tualsung mino pawl cu vanzam ṭumnak ihsin ralhrang kawngsil pawl in an kai ih training an kaiter hnu ah ralhmai an kuatmi an um ruangah kannih lam khal in kan thin a phanpi zet. A liamcia 2024 kum cem lam khalah Malaysia ram sung ih hremnak an pek hnu Myanmar ram ih an kuat tlungmi Irrawaddy ramṭhen sung ih tualsung mino minung panga pawl cu an innsang pawl in an pehtlaih thei nawn lo ih Yangon vanzam ṭumnak ihsin an hlo lanta, tiah Malaysia ram sung ih thleng Myanmar mi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.